Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Sizawuthetha ke lapha u-Itiswa Ikadora. Nizamkhumbula into yokubana u-Itiswa Ikadora umfana omdala ngomnye ke wamadoda okanye wezistrikers bezingundaba mlonyeni phaa kwiqela leKaizer Chiefs. Ukufika kwakhe umfana omdala inzalelwane yapha eNigeria, ngomnye ke igama lakhe belike lazulazula ke kumadoda angathi ke angalishiya ke iqela leKaizer Chiefs, okanye ke kumadoda into yawo engaqondakaliyo phaa kwiqela leKaizer Chiefs. Kodwa ke ngaba semfuthweni wolwazi ikhona into ethi Ikadora lo uzoba inxalenye yeeplayers eziyapha ku-pre-season neqela leKaizer Chiefs phaa kwilizwe laseGermany. Itsho ke intetha ephuma kwabasemfuthweni olwazi ithi Ikadora umfana omdala ingathi uzoba inxalenye yabadlali beKaizer Chiefs ababheka phaa kwilizwe laseGermany kwi-pre-season. Into ethetha ukuthi ke baphulaphuli ke njengoba bekho amahlebezi angathi Ikadora umfana omdala naye angakweli qela iKaizer Chiefs zakulichitha. Khumbula into yokubana ke Ikadora lo sithetha ngaye une-contract phaa neqela leKaizer Chiefs. Isizathu nje sincinci, Ikadora umfana omdala uthe efika waleqwa zi-injuries kakhulu, akabikho nto ingako aseyenzile phaa kwiqela leKaizer Chiefs, okanye akukabikho galelo lingako eselenzile phaa kwiqela ke leKaizer Chiefs. Ngubani nalowo? Itiswa Ikadora umfana omdala. Kodwa kokubalulekileyo abaphulaphula into yokubana ke umfana omdala kuthiwa uzoba inxalenye yeskwati esibheka phaa ku-pre-season ngapha kwilizwe laseJamani. Siselapha ke kumfana kaIkadora umfana omdala, le player ke baphulaphula ke yayize idlala lapha eMamelodi Sundowns, yazi Sundowns amlowuna kumfana omdala. Umfana omdala ngokumanxa ebezama ukubuyisa isidima sakhe kwenza into yokubana nelizwe lakhe phaa eNigeria likwazi ukumqaphela umfana omdala. Ubuyaqaphela kakuhle le nkokenyana yakwa-Ikadora inalo ulamvila, ngoba inoba ngoba nditsho into yokubana umfana omdala ugudi kwii-runs zakhe, ugudi ekuspeyiseni, ugudi ekupaseni, ugudi ekutrepheni umfana omdala, ugudi eku-athekeni. Zizinto ke ezo ke nto endaziqwalasela phaa kuye umfana omdala. Into engakayiqwalaseli kakuhle ncakasana phaa kuye ke ngumcimbi wokufaka amanqaku phaa ngaphakathi emnatheni. Kodwa ezi zinto sendizibalile ndathi ukumqwalasela umfana omdala ndamjongisisa xa edlala, ndabona into yokubana umfana omdala unazo ezi zinto. Into ebalulekileyo kakhulu kwistrike kukugepha nokwenza ezaa runs, nokwazi ukupasa, nokwazi ukukhaba, nokwazi ukukora. Ezo zinto zibalulekileyo phaa kwistriker. Sinethemba lokubana ke baza kumnikeza ithuba Ikadora kaphinde umfana omdala azame ukuzilwela, azame ukuzibonakalisa. Sinethemba laloo nto ke kwisizini ezayo. Injalo ke baphulaphuli ke nani ningake ningene nitsho nento yokubana niva njani, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.